Ada ngabers ini. Ada ngabers. Balap. Hani Yuda. Hani Yuda. Alright guys, kali ini kita akan ngevlog lagi. Welcome back to my guys. Mari kita menikmati malam hari sambil ngepas nih angen-angen di Kota Madiun. Mari kita gas. Seperti biasa, di sini banyak sekali yang memancing. Tidak seperti biasanya, di sini itu ramai. Entah karena besok hari aktif atau gimana. Saat ini terpantau sangat sepi sekali di tempat ini. Setelah ini mari kita coba untuk pergi ke kota aja kali ya. Wah, hijau guys, hijau. Wah, ini ada orang ini. Kayak ada acara apa ini? Sepertinya pertandingan badminton. Hampir puluhan motor loh tadi di gedung itu. Kita belok ke kanan aja. Assalamualaikum ya Allah kubur. Lewat jalan sini itu agak keripik gimana gitu. Padahal ya termasuk kota loh. Kita ngeker di mobil aja biar ada temennya ya kan. Sudah rame warungnya. Wah pak, kita cari temen malah ke kanan pak. Terpaksa kita sendiri lagi. Tin. Nah, di sini tuh biasanya banyak orang-orang yang nyelonong aja, bahkan nggak pakai helm. Ya mungkin merasa wilayahnya dekat dari rumah. It's okay. Kitanya yang harus lebih hati-hati mungkin ya.
sepi banget di sini. Kita coba menuju kota aja. Kita mencari kehidupan. Padahal masih belum ada jam 10 ini. Suasana juga terang, cerah ceria sejak pagi. Assalamualaikum ya kubur. Tapi kok udah pada tidur aja ya. Wih, pentolnya ramai banget kayaknya ya. Nah itu sini juga soto daging. Nah ini nih kota Madiun again. Wah ini mobil Honda apa ini? Warnanya kuning banget, sangat mencolok. Pasti kalau di parkiran nggak bingung nyarinya. Cuman agak, aduh, sorry. Agak ngeri sih kalau kita mau kemana-mana pasti ditandain orang. Oke, kita masuk kota. Ini juga sepi banget ya. Padahal kemarin habis nobar itu di Videotron itu. Katanya sih ada yang berantem. Wah ini nih rame nih. Apa ini nih? Kuliner ya. Sebelah ronde. Waduh hijau lagi. Kita coba melewati yang namanya Jalan Jawa. Biasanya Jalan Jawa rame. Ini aja depan pasar loh sepi kayak gini. Wah kan sepi banget. Emang sih biasanya ramenya jam 2 pagi. Oh yang jual makanan-makanan masih rame kok. Masih banyak yang beli. Kota Madiun itu pembangunannya sangat pesat banget. Mari kita coba ke yang namanya PSC. Walaupun itu nantinya kita bakal sering lewatin ya karena Madiun kecil banget. Cuman namanya ngepas neangen-angen, daripada mabuk-mabukan ya kita
motoran aja enggak sih? Ya monggo kalau yang ke hal-hal seperti itu buat kalian happy, asal kita tetap mematuhi norma yang berlaku di sekitar. Nah ini warung, biasanya ada warung di sini, ini kok nggak ada. Apa pada liburan juga ya? Belok kiri jalan terus. Nah ini dia PSG Pahlawan Street Centre. Set lampu merahnya di sini sekarang. Ada ngabers ini. Ada ngabers. Balap. Enggak lah, enggak balap. Namanya juga hobi. Asal nggak saling senggol aja. Ini loh sepi. Ada apa dengan Madiun hari ini? Buset, sepi banget. Apa pada liburan keluar ya? Ricis juga nggak ngantri kayak dulu. Biasanya sampai antri-antri. Mari kita coba ke jalan yang namanya Agus Salim. Nah ini baru agak kelihatan rame. Permisi bang. Nah ini baru rame. Apa pada ngumpul di Agus Salim semua ya? Mari kita coba saksikan seperti apa jalan Haji Agus Salim. Wah merah. Mana dulu? Mari kita tunggu saja. Biasanya malam-malam libur gini ngapers-ngapers pada keluar. Ini sepi banget dah. Toko-toko juga banyak yang tutup. Apa ini malam Jumat Kliwon? Orang-orang pada takut keluar. Padahal juga enggak gimana-gimana. Wah, kosong melompong. Tidak ada yang jual. Ini lalapan terpantau lalapan lontong kikil yang seafood
yang sari laut. Enak sih, Haji Amir itu paling enak sih menurutku. Ya walaupun itu subjektif, menurutku enak banget. Harganya juga dengan porsi yang banyak, worth it banget. Ntar kita kapan-kapan coba ke sana deh. Permisi. Wah, ini ada kereta terbang ini. Kereta cepat Indonesia. Tapi kok diem? Bagus-bagus sih ikonnya Madiun. Alun-alun juga lumayan rame. Ini sih kopi kakak ini yang nggak pernah sepi, rame terus. Kopi kakak. Karena ya memang pelayanannya bagus, makanan dan kopinya juga enak, minumannya enak. Walaupun sistemnya tetap self service yang mana kita ngambil sendiri, ya worth it sih secara harga segitu. Oke, thank you for watching. Mari kita pulang. Angin malam tidak baik lama-lama. Bagi kalian yang sakit, semoga segera sembuh. Bagi kalian yang punya kesusahan, semoga bisa menyelesaikannya dengan baik dan segera menemukan solusinya. Jangan lupa bersyukur. Klise sih. Ya namanya manusia pasti ada salah dan dosa, ada kurang, ada cobaan hidup. Mari kita, assalamualaikum ya Lur. Mari kita selalu mensyukurinya. Bye bye guys.